Norong ni phun cable lock klong na naikhe norong ni phun no photo bujak ting thangnai jesa jaga phono phun tori di norong ni phun no cable lock klong na naikhe lock ekbar chaya onkhaino o borok ni photo bujak ting thangnai hingke nung afro no saimon no nong ni phun chabo tangna nai norok bahike khainai abo saime engko mo video paithak joroti nai tongdi mo hai video tebo nai hingke norok ano follow khaina tapok di himdi bahike khainai le no norok play store habdi norok o jaga nai tongdi play store habin norok mo apps no download khaidi nai di mo apps no download khaidi thar aino norok iko mo logo naidi mono download khai norok o jaga open khaidi naidi norok mono mo haike open khaidi open khai kiringke norok o jaga thangai mono on khai ridi norok mono or allow ridi kiringke norok o jaga back phaidi back phai kiringke norok afro ke norok bahaike photo bujakte naidi norok o jaga ang o jaga log ribono log riwin norok o jaga log jodi chaya wngkhar mani no jodi norok o jaga o borok ni jodi log khlok maya wngoi photo bujakte wngma bo jaga nainakhe norok o jaga photo logo thangdi photo logo thangka dingke no iko norok o jaga photo bujakte nukhuna norok afurke naimang bo borok log khlokna nai ang o jaga example ang khai phunuka ani photo no mo hambai jotono norok mo haike khaidi।